Pasahero kasi, may taas may. Abo, nag-met payapay na yan. Agora ka, hawag kinisin na nag-met payapay na. Pero may nga, wag sit na dyan po na. Oy, man! Jackpot dito ya. Nih. Naku, kinis na. Sigurado hato yan, George. Benamano. Woo. Oh, kinis na. May isang motor natin eh. Kapatid dyan. Baka maulan lang. Oh. Nagsabay na ba? Ni. Baka doon pa rin namin tayo, no? Sakay ka. Palam. Di ko makakuha, di Santa Bay. Santa Bay. Uy, Santa Bay. Tingnan. Santa Bay na. Ha? Tingnan rin. Ita? Toy, pwede. Pare, siyempre, sakin mo na nakakita tayo. Isulam mo na pare, nagpayabay. Pinapayabay mo. Aldo kayo pare. Mano ka DJ Santa Bay kanyan, pare? Santa Bay? Uy, 7,000. 7,000? Uy, 7,000. Punay kami, pangina kami ta 7,000 eh. Nakatayo ka sa Santa Bay. Santa Bay, sige pare, Santa Bay. 6,000 lang ka na. 6,000? Hindi, ituya ka. Napangina ka launay. Oo, 5,000 lang tan. Ha? 5,000. 5,000? Pasa na yan, dapat airbag na ito. Derbag na ta, pare? Airbag na ito. Sifting na karla, pare. 5,000. 5,000 lang, pare. Pasensya ka na, pare. 5,000 lang ka din, ay. 4,000 Ha? lang. Ori, derbag na ta, pare. 4,000 din, ay. Nandun lang ka. 4,000 lang din, pare. Ang sakay mo, pare. 3,000. 3,000 lang ta, pare. 3,000. Hydraulic ka to. Hydraulic, pare. Wait, Ito yan ko na. Pasensya ka, pare. 3,000 lang ito, eh. Uy, 2,000 ka na ako. 2,000 ka na ako. 2,000? Ay, sige, ito yan ka na tayo. 2,000 lang ito, kaya pare. Agsakay ito yan. Ano ka taon na, eh. Nay, pare. 1,000. 1,000 lang, ay. Wait, Ay, ito yan ko na. Agsakay ako. Okay. Agsakay ako na, eh. 1,000 lang. 500 lang, 500. Ha? 500 lang. 500 lang, itay. Ay, ito yan ka rin, 500. Bigam. Agsakay ako. Pwede. Nangay. 250. 250. 250. Sakay ka. Tayo po. 250 hanggang Santa Bay. 250 nagbaya tayo. 250. Tilata na may matin pare. 250. Sa kasatan. Sa kagasat? Ay, ito yan lang na sa kagasat. Ano nga pare? Libre latan. Libre. Pare libre latan. Libre pare. Nagbaya tayo. Santa Bay libre. Libre. Alay mati motorin. Ha? Kanyak ta motor mo pare? Aba. Nagbaya tayo. Libre pare kanyak ti motor ay. Thank you pare. Nay kasalungay pare. Kanyak kanumit ti motor nanay. Patawag kita motorin. Kanyak kanum pare. Sige pare. Comment. Ano ka motor mo pare? Motor ko?